I leɛsama-nwen imeddukal, nessaram ad nesɛeddi taswiɛt telha. Lakk d inebgi-nneɣ lḥerma i yellan dagi, nenna-t-id yakan ddurt-agi irkelli, nenna-yawen belli d Kamal Mesɛudi i d inebgi-nneɣ. Atan ihi ula d imferǧen akk yellan dagi, ferḥen s inebgi-agi-nneɣ, wten-as-d afus. Ar deqqal akkagi, ad nqeṣṣer yid-s s waṭas n tuttriwin. A sidi, asmi yebda ccna, ayɣer icennu dima d leḥzen? Xaṭer Kamal Mesɛudi yettwassen ciṭuḥ s la tristesse. Ad s-nini ayɣer Kamal Mesɛudi dima triste. Dagi yettcmumuḥ, ha? Dagi atan yettaḍsa, yeḍḥak ɛla ruḥu menna. Yefhem. Awa, yefhem, tefhem cwiya aqbayli. Yefhem ciṭuḥ. Ar deqqal akkagi ad t-id-nsenṭeq ihi. Tizlatin i d-ixtar netta, iḥemmel Lḥesnawi s waṭas. Iban. Newwi-d Lḥesnawi deg wayen yeɛnan iqdimen. Iḥemmel Yidir. U yextar daɣen tizlit n Yidir, u yeɛni deg wayen yellan d lmudern. D atrar. D atrar. Ar deqqal akkagi daɣen tzemrem ad d-tsiwlem ɣer 69 11 70, ad d-tefkem tuttriwin tebɣam i Kamal Mesɛudi. Maɛlic, iɛeyṭ-ulkum mbeɛd, yak? Ṣaḥa. Tura mazal ur s-nefki ara asiwel. Mazal, mazal ur s-nefki asawaḍ. Ad s-nefki asawaḍ. Kamal Mesɛudi, lɛeslama, merḥba. Merḥba yes-k a Kamal. Msa lxir ɛlikum, salam ɛlikum, wa azul fell-awen. Tagi azul fell-awen, ssnen-tt akk tura, teẓriḍ? Twalaḍ akken yuzzel tura, tanemmirt akked azul. Ladɣa azul, azul, win truḥ tesmaḥ ad tkellmeḍ azul ad yehder. Azul, c'est une signature, تسمى. خلاص، يعني دخلت وما تخرجش، خلاص. C'est normal, c'est normal. لازم هذه اللهجة تاعنا، وإن شاء الله تكون لغة على كل حال. ولازم نستعرفوا بها au niveau national، كيما نستعرفوا بشاوية، نستعرفوا بمزاب، نستعرفوا كاع حديث l'Algérie كاع. Meɛna اللهجة، ولكن اللهجة، سالي ciṭuḥ d niveau, ha? معليش، سلمي راح اللهجة، mais ولات لغة إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله. Ihi, tanemmirt Kamal Mesɛudi, nqeṣṣer yid-s ɣef asmi yebda leɣna. A sidi, yebda asmi yella d amecṭuḥ maḍi. D amecṭuḥ, yella yetturar di ssinima, l'UNJA, akka. Acu nniḍen akkenni? L'UNJA, wacu nniḍen? GFLN, GFLN. مع les scouts، مع، كنا مع les scouts، مع هكا. L'UNJA، كنا volontariat، كنا GFLN، voilà. Netta ilul deg 1961 di Buzerriɛa, Air de France, akka. U takaṣiṭ tamezwarut ixdem-itt deg 1990, isem-is Ṣṣber lelkiya. Ṣṣber lelkiya. Tagi d tizlit tamezwarut i yexdem Kamal Mesɛudi. Ihi ar deqqal akkagi, ad d-nuɣal akk s umeslay ɣezzifen, lakk d Kamal Mesɛudi. Inebgi-nneɣ ihi ara yilin yid-neɣ akka alamma d 7 d uzgen, d Kamal Mesɛudi. Tuttra tamezwarut sɣur Ḥmed. Aywa, Kamal. Mačči kan. Kamal, ma yella ad tecnuḍ s teqbaylit neɣ ala? أنا نترجم لك. يعني قال لك ولا تسهل تاكي، إنك ما تغنيش بالقبايلية. فهم، فهم زدك. هكا. إنك ما تشنو، يعني ولا تغني بقبايلية من القدام. بالك إن شاء الله عندي un projet normalement بالقبايلية. مازال بصح pour plus tard، بالك في هاد l'année إن شاء الله 96 ولا 97 يخرج un projet complet، بالك la cassette complète كاع en kabyle. يمكن يخدم فتح، تهضر تخدم شعبي، يعني، س تقبايليت، ماشي moderne. لا، c'est du شعبي. شعبي en kabyle. وشفت شكون يمد لك déjà les paroles ولا c'est un projet برك؟ En principe كاين، c'est un produit fini، تسمى. تدور المسلين أكل الموسيقى، paroles musique. إيه، paroles musique. وهنا واش حبيت، واش قاصد هنا، يعني، باش توشي كاع large public، يعني، تحصد كل غاشي. تحصد كل مدن. ياك. Non، أنا على كل حال قبل ما نغني هذه تاع شوية قبايلية شوية عربية، كانوا بزاف القبايل اللي يحكموني في تيزي وزو بجاية وكذا، يقولوا لي: "كيفاش كمال قبايلي وتغني بالعربية ونحبوك وما غنيتلناش même pas لو كان وحدة بالقبايلية؟" لو كان يوم. Alors درت لهم هذه شوية قبايلية شوية عربية باش ما نديرش يعني الفراق. يوم جبت لنا كاسيطة فيها شوية قبايلية فيها عربية. من بعد نسمعها بالك شوية. Alors من بعد كي درت لهم شوية قبايلية شوية عربية، قالوا لي: "يا ودي ماذا بيك لو كان درتها كاع بالقبايلية." أنا هكذا. تاكيد شنو شطح، تعرف شطح قبايلي. وين كيخدم المسلاكين؟ شكون قال لك الكلمات تاع القبايلية اللي فيها؟ يعني ما تسترجم، ولكن ديال الصعرب تنغض هو النظمي. هي كانت مكتوبة كاع بالعربية تاع كمال شرشار، les paroles. هو كتبهم بالعربية. أنا كي كنت نطلع يعني في la musique، جات يعني شعبي كدا مع الأول، ومن بعد المطلع كيما نقولوا في الكوبلي، شغل دار ال rythme دار مع la musique وحده وحده. Alors جاتني l'idée، قلت نبدل، ندير ال rythme برك ونخليها كلش la chanson complète en arabe. ومن بعد قلت puisque أنا بدلت ال rythme، الموسيقى تبدلت، automatiquement نزيد نبدل الكلام وخلاص. ودار لي l'interprétation كدا حسن أحراس. حسن، إيه، حسن أحراس، صح، صح، ما قلتها لناش هذه مع الأول. C'est la première fois اللي جيت. بصح يلها و la cassette تاكي إن شاء الله تفقد، تاكي خرجت يعني. خرجت. هاي تتباع. خرجت عند أقبو ميوزيك بجاية. صح، صح. وكنت تنوض قبيلي، أنت الجهة دي ثمورت القبائل، واش من جهة أنت؟ أنا من فريحة، معزازقة. Friḥa. وعلاش هاد le phénomène تاع الشعبي جاو كاع مع أزفون؟ La majorité, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa, Buǧemɛa Lɛanqis. Atan yiwen dagi yeqqar xaṭer si tmurt-iw. على حسب ما قال بوجمعة العنقيس، قال لك هذيك la région وين يسكنوا تما، كانوا تما فنانين جدود اللي كانوا زمان كاع بكري، كانوا فنانين عايشين تما. ودوك الله يعلم، مانيش عارف كيف l'histoire. Dagi ɛacen di la Casbah. Akken i ɣ-d-yenna yiwwas, yenna-yaɣ-tt-id Buǧemɛa Lɛanqis. Yenna-yaɣ-d zik-nni, ayɣer ṣḥab Aẓeffun aṭas i yellan deg winat n la Casbah. يعني صحاب أزفون كانوا بالبزاف في D'ailleurs, جاب لي ربي، أنا ما نشفاش على التاريخ، mais قال لك les plus anciens هنا في Alger, c'est bien les Kabyles. ويناك spécialement أزفون، يناك يلا يون البابور، كان واحد البابور يسميوه بابور زفون. ها؟ Alors, au lieu باش يجيو الناس par route، هذا سن par route، سوفري، ذا الماد الجزائر، تاسند par bateau. Gẓeffun, Alger. Ad ruḥen di lbabur. Donc, ma d Gẓeffun, direct la Casbah. Daymi la Casbah kulli tettwazdeɣ s lɣaci Uẓeffun. Alors, comme ma k-d-nniɣ keččini, les ancêtres-nwen dinna, lejdud-nwen, c'est des artistes. Usan-d ar la Casbah, ufan-d, يعني, une atmosphère, ufan akken qqaren s taɛrabt lǧew, يعني, n lfen kan n tẓuri. Dɣa bdan cennun s cceɛbi, cceɛbi, am Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa, am كانت هنا في الجزائر. هذا même كي تسمع par exemple Enrico Macias ولا هذا يقول لك أوه، اليهود تسمع عندهم فن، عندهم كذا. Et pourtant هما داو كلش منا. داوه هما، داو الشيء تاعنا وولعوا به هما لهيك، ولينا حنا نمثلوا به. قال هما عندهم فن صحيح. وهذاك الفن تاعنا راح منا. راح منا. أو كيفاش؟ وحنا الجزائريين معروفين، يعني، من بكري زاهيين، من بكري تاع غناء، تاع شطيح ورديح، تاع هنا وهنا اللي طاح هذا الهم. بصح انت مخالف انت يا صاحبي. انت triste. ماشي triste. لا، الخاطر les dernières chansons كنت تخدم هذا الكل، يا الشمعة، شغل nostalgique، يا جيتار. ذنك الشمعة، سيدي غاسا كي ثوان من ما تشنو تقبايلي. يعني قال لك لو كان غنيتها بالقبايلية تجي مليحة تاني. إيه، دوك حنايا نقولوا لو كان غنيناها كاع بالقبايلية، تروح انت للوهراني يقولوا لي لو كان غنيتها بالوهرانية، واحد يقول لي انت تغني بكلش وخلاص. إيه، voilà، انا غير غنيت langue nationale وخلاص. Tu vas essayer de satisfaire tout le monde. Voilà. C'est le plus important. ان شاء الله. واش تقول في الناس اللي راهم يكريتيكيو شويه، يقول لك الناس ils sont en train de moderniser الشعبي، وإلا قارا مثلا تمودرنيزي، نتا الموسيقى شعبي moderne، وإلا قارا، إلا قد تقيم كان أمك تلازيك، يعني كيما كانت زمان. واش تقول، واش رايك هنا؟ شو تكتينك؟ إيه، دوك كيما كانت زمان، ولا باش نوليو لزمان، نوليو في كل حاجة، ماشي غير في الموسيقى. دوك ماشي غير في الموسيقى اللي نقولوا لازم، ولا spécialement غير الشعبي نقولوا لازم نخليوه كيما كان زمان. دوك ولا نخليو الشعبي كيما كان زمان، نخليو كلش كيما كان زمان، نوليو فوق الجمل، نوليو ما نشوفوش، ما عندناش تلفزيون، ما عندنا والو. إيه، ما نمشيوش بالكرارس ولا، نوليو كيما زمان، زمان، زمان وخلاص.